Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ma'asyiral muslimin dan muslimat jamaah tarawih yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada laoni mai nato pada sukkuru simappuji lao ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Karena alhamdulillah, iye wennie pada engka maneng narekki kesempatan untuk maddeppu-deppungeng ri onrong iye mabbarakkae. De'gaga laing akkatta passangadinna eloki laksanakangngi iyanaritu pakkasiwiatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Salawa nennia mappassalama tenriallupai kiringengngi lao ri ale malebbi'na pangulukkeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining tomatoa malebbiku nennia suro-suro malebbiku engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Makkedai Nabitta, al-ajru, na iyatu ibadae, iyarega pakkasiwiyangnge, termasuk sempajangnge, ala qadari masaqqah, tergantung pole ri sussana itu ipapole. Bettuanna, pede mawatangngi ipapole iyatu sempajangnge, pede maegai pahala narekki Puang Allah Ta'ala. Ilalenna agama asellengengnge engka lima sempajang wajib. Ilalenna iya lima sempajang wajib, engka seddi sempajang liwe watanna ipapole, iyanaritu sempajang subue. Ilaksanakangngi sempajang mangaribie, itajengngi wettu isae, naikia biasa cakkatinroki nakko wettu subue. Naikia kutoni riolona sempajang subue engka keistimewaan nataro Puang Allah Ta'ala, ritellani sempajang sunna duanrekang riolona sempajang subue. Jadi sebelum massempajang subuki engka tu sempajang sunna duanrekang. Maraga pahalana iyae dua sempajang sunna? Makkeda Nabitta, lebbi masero malebbi naiya lino lollong lise. Jadi to makkeda nakko engkaki laksanakangngi sempajang sunna duanrekang riolona sempajang subue, to makkeda idi'na makkatenni lino. Karena magai? Karena lebbi masero malebbi pahalana naiya lino lollong lise. Jamaah tarawih yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, insya Allah, de usesuaikangngi judul pole kantor urusan agama iya elo'i palettu iya wennie, tapi usesuaikangngi keadaanna kampotta. Iyanaritu persoalanna fardu kifayah. Iyaro Puang Allah Ta'ala duang rupa mettommi tu atuo-tuongeng napancaji ku tompo'na iye wanua lino. Narekko puraki massennang-sennang, massussa-sussaki si. Nakko puraki untung, rugi siki. Nulle silalo-lalota macawa-cawa, makkapuru silinroi. Dan memang haruspa itarima iye keputusanna Puang Allah Ta'ala. Termasuk engkatta maneng hadir. Sehat-sehat manekki. Puraki tu matu sehat, malasa siki. Puraki malasa, sehatki si. Sehat malasa makkummani ro matteru. Cappa'na matu mateni. Na memang haruspa ipersiapkan aleta mangolo riasengnge amatengeng. Aksiru dahiri melassar, padangngerakki lokka ri pappettunna nyamengnge lino, iyanaritu amatengengnge. Aja'na tamabela makkeda sahabatta iyare'ga sibawatta mate. Tomatoatta na mate, karena Kerra muki tu. Siangngesso ki kira-kira kerra. Sesso. Pappajanna kerra muki ga? De'na messe mani nyawae. Bajanna messe mupa nyawae. Pura ibage manae, messe mupa kira-kira nyawae. De'na, malahan maega makukkue. Ala naseng deceng maganti mate, maganti toi bage manae. Iyana sitongeng-tongenna parellu pada yajeppui. Makkeda engka mupa narekki kesempatan Puang Allah Ta'ala, nakko engka mettomma maka waramparatta parellu yassidekkang, ebbu memenni onrong-onrokku laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapakkeguna memenni waramparatta. Ebbu'ni wakaf, apa nakko ana'ta mi harapkangngi mawatang. Engka mua tu palingan sitaung dua taung. Apalagi nakko sistem mabbolongi mi napake, iyami namaringngerang lao ri tomatoanna, nakku elo ittama uleng Ramalang, lokkani massiara kubur. Pura malleppe tauwe, pura malleppe Idul Adha tauwe. Wekka tellumi sitaung. Padahal, iyae sitongeng-tongenna riasengnge amatengeng. Nulle tu silalo-lalona ita tauwe magala, nappa mate si. Iya mua malasa, iya mua tahang, iya mua sehat, iya mua peccu. Makkeda anre gurutta, nakku napolei riasengnge appe wajunna amatengengnge, ku mapoloni gallangnge, masobeni kertase, marakkoni dawae, lappani bulu'na Arafah, sigegguni bangie, makkoro'ni lilae, sulla'ni matae, sialili'ni witi'e, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Waltaffatis saqu bissaq." Mauni miccu puteta, de'tona tu yulle memmeng. Tanrang rejjinna riasengnge amatengeng. Sehingga parellu metto ripersiapkan aleta molai riasengnge amatengeng. Pekkugi carana yulle supaya engkaki maringngerang lokka ri pappettunna nyamengnge lino, iyanaritu amatengengnge. Yang pertama, tauki puro ri olona kamara'ta nakko eloki leu. Semua manusia pasti mati. Iyare'ga bicara ugi'na, mate maneng tauwe. Supaya maringngerangki lokka ri amatengengnge. Kemudian yang kedua, iyaro Nabitta riolo pura mettokki tu nacceang massiara kuburu, karena iyaro wettue madodong mupa teppe'na sebagian makkunrai ku ri tanah Arab. Nakia terakhir nasuroni Nabitta lokka massiara kuburu. Karena dua tujuanna lokka massiara kuburu, yang pertama iyanaritu sarekkuammengngi engkaki maringngerang ri amatengengnge. Yang kedua, sarekkuammengngi iyellau doangengngi tau engkae ri kuburu'e. Karena pakkitatta mitu, Pak, Ibu, mate tauwe. Padahal mattajeng tu paddoangeng iyatu tau mate engkae ri kuburu'e. Karena iyatu riasengnge nyawa, wa yas'alunaka 'anir ruh, iyatu nyawae, persoalanna nyawae urusanna Puang Allah Ta'ala. Nakia engka anre gurutta nabahas di tentang nyawa sarekkuammengngi engkaki maringngerang ri amatengengnge. Ternyata tu, Pak, iyatu nyawae seddimi apolengenna, nakia mattakke tellu. Yang pertama, takke pertama iyatu nyawae iyanaritu ritellani nyawana tubue. Tegaenaro iyanaritu messu mettamae nakku matinroki. Pada pura manengmi kapang katulu-tulu. Iyanatu takke pertama, messu mettama. Aga buktinna? Wettunna mappagguru anre gurutta ri Mangkoso, sementara mappaggurui naengka muridna seddi matinro. Matinroi muridna langsung napatasseleng. Napuppe mejangnge, tasseleng murid'e. Langsung moto, makkeda gurutta, "Tega ko pole?" Makkeda, "Pole ka Pare-Pare." "Magi nakka naseng ko pole Pare-Pare, nakkambe ku Berru." Jadi iga ku Pare-Pare, iga ku Berru. Jadi takke pertamana nyawa iyanaritu messu mettamae, narekko matinroki nyawana tubue. Yang kedua, takke maduanna iyanaritu nyawana mattungkai nyawa, iyanatu nacabu malakul maut. Nakku nacabu iyatu malakul maut, De'na nawedding rewe', karena langsungni napangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi nakko engka tu biasa makkeda engka hantu gentayangan, aja tamateppe, karena de'gaga nyawa lisu paimeng lokka ri linoe. Itu takke yang kedua. Nyawana mattungkai nyawa. Tapi engka seddi takke maccoe ri tubunna, iyanaritu bangsa rupa tauwe, ipasilemmei, iyanaritu ritellani nyawa sultania. Engkae ku ri munrinna tulang ekore, de naelo buru iyatu lettu kama lino. Iyanatu mattajeng paddoangeng. Makanya italakini to mate, supaya ipagurui sebelum itanai ku Mungkar dan Nakir. Iyanatu nakku mabbaca talakingngi gurue, aja tasiparukka idi ku kuburue. Karena iyatu engkae ku kuburue, sebelum mettamaki ku kuburue mabbere sellengki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ahlal kubur, mappebali maneng itu engka ku ilalenna kuburue. Karena menurut alena anre gurutta, lebih tajam pendengaran orang-orang yang ada di dalam kubur daripada engkae tau tuo. Sehingga parellu memang mabbere sellengki nakku tamaki kuburue. Jadi italakingi to mate, ipagguru. Sarekkuammengngi najawabi pakkutanana Mungkar dan Nakir. Nakku isalaini matu pole ri kuburue, langsung itanai ku Mungkar Nakir. Jadi pakkitaini memang mate, naekia engka seddi nyawa yaregga takkena nyawa kutu maccoe, iyanatu mattajeng paddoangeng. Sehingga parelluki tu mello doangeng to mateta. Karena iga napa elo mello doangeng nakku tania pada idi. Nakku pakkatobba Jumae diharapkan ibu bapak ai. Tacciceng mi siminggu, iyami nakku esso Jumae. Maddappa-dappa toni kasi to mate. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ciceng mi siminggu. Imangnge iharapkan wekka lima mi sesso. Tapi nakku idi wedding tacciceng sijang. Jadi kali 24 jam wekka 20 yallaungeng to mateta. Narimakkuannanaro, iyana parellu upalettukekki. Kada baja sangnganie naparellu kipayaki, tapadecengi laloi iyaro urusunna to mateta. Karena memang pakkitae itu mate, naekia tuo tu iyatu matu narekko engkani ku yawana kuburue, naekia de'na nulle kedo. Matanna mani makkita, tajenni paddoangeng lokka ri idi. Sehingga iyana parellu palettue makkeda narekko mabbaca sossoki, aja'na iyaro to mate aga napoji wettunna tuo. Naekia aga napoji gurue. Karena biasa makkeda magi na mabbaca guru de nanre, apa de ipoji atu. Doang ipassadia, bukkang ipassadia untuk baca sosso, sedangkan ini de yang bukkang karena alergiki. Kemudian terakhir, nakku engka parellu kipayata, engka mupa biasa tradisi riolo, melli kasoro, yarega tanggulung. Nakku weddingngi isellengi aro tradisie, ipancaji doi'ni. Supaya engka wedding nangelliang baju iyatudu imangnge, nanapake massempajang, supaya mabbarakkai pabbereta. Karena nakku kasoro itiwi lokka bolana imangnge, Pak, Ibu, belum tentu napake. Magai memang kasoro baru tiwi, tapi Supreme de ipake di ku bolana. De mungkin ipake kasoro. Itu pun nakku Supreme de ipake, nakku nomor 2 ini belum tentu to ipake. Karena Supreme de nomor 1 ipake di ku bolana. Jadi, iyaro sebenarna mawatang iya palettu, naikia narapi wettunna. Apalagi engkana patattau ku kampotta, makawe cappu periodeku 5 taung matu. Insya Allah, nakku 5 taunna harus ka lisu kampongnge. Karena magai, alalena mani tomatoa makkunraiku harus ka uparusu. Iyana narapi wala esso parengngerangeng, mamuare insyaallah engkai nalampei umurutta Puang Allah Ta'ala, nengkaki ratte iyanaritu alleppereng pittara. Aqulu qauli hadza wa astaghfir, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.